El invierno se apodera del bosque encantado. Después de que Sara y los guardianes del bosque rescataron la luz mágica, todo aparentemente lucía maravilloso. Pero un día algo cambió. Sara vio que todo empezó a oscurecerse. «¡Oh no! ¿Qué está pasando?», dijo Sara muy asustada. Las nubes eran grises y eran tan grandes que cubrían el cielo. El viento soplaba muy fuerte y parecía que arrancaba hasta las raíces de los árboles. Una lluvia feroz cayó sobre el bosque, sin descanso, durante días enteros. Las gotas golpeaban con fuerza la tierra, formando ríos donde antes había senderos. El barro se apoderó de todo y el agua inundó cada rincón del bosque. Sara, confundida, decidió buscar a sus amigos, Pedro y Lina. «¿Se encuentran bien?», preguntó Sara. Sabía que solo juntos podrían entender qué estaba ocurriendo y quizás salvar una vez más al bosque encantado. Necesitas reunir nuevamente a niños y niñas guardianes del bosque para comenzar esta gran misión.